Notisia che xe de 89. Sarà 2,10. Abbiamo il giubbotto uguale. Sì, ma l'anedota se vedi. L'anno scorso, 2 anni fa. Cioè, quando c'era Ivo, 2 anni fa. Bravo. Sì, ga unìo l'astro co la suana parché el bar qua xe. Bona, Ricky, bela riuscita, bravo. Via, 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 via. l'ocio dentro, eh. Buona, buona, Ale, buona. Prima, 32, ocio ai tochi. Muovere bene i piedi. E cosa è? Dalle mani. Due. Raga, ferme qua. State parlando, ma laterale, alzate el profilo. Però parliamone. Ehi! Prima, tanto due, ho detto, Vai, vai, vai. Maria Santa! La prima, adesso no. Alto e lungo. Dai, Thomas. Bravo. Dai, dai. Va bene, va bene, dai. Dai, dai, dai. Non mollare, eh. Ha battuto, ha fischiato, ha battuto. Dai, dai, dai. Dai, dai, pronti ancora. Vai, vai, Ale! Vieni là, Riccardo. Dai, dai, forza. Via. Destra flotta. Salta, eh! Dai, dai.